Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio. Vine a ti hoy con una noticia impresionante. En primer lugar, suscríbase para continuar con este tipo de noticias, estoy trabajando duro para ti. Nuestros titulares de noticias de hoy son Keram Bursi y Nikan Yaman. Sabes, ambos nombres famosos han aumentado su popularidad en Turquía y en todo el mundo después de la última serie que jugaron especialmente. Hay mucho interés en Kerambursin y Kanjaman en países como Italia y España. He venido con noticias de mis amigos de la revista turca que te sorprenderán. Estoy detallando las noticias ver hasta el final. Nota finalmente, pasé la explicación de Kanjaman y Kerambursin disfruta viendo. Los dos tienen una cosa en común que sorpresas. Kanjaman y Kerambursin se odian. Después de los proyectos en los que protagonizaron, se levantaron acusaciones sobre Kerambursin y Can Yaman, cuya fama cruzó la frontera de Turquía y alcanzó una base de fans considerable en Italia. Y lo que se sugirió que el famoso actor se odia entre sí. La estrella de Kerambursin brilló aún más con la serie Bird en la que actuó con Demet Özdemir, Can Yaman, Sencalcapm, en la que actuó con Erçel y Kerambursin. Su reputación trasciende las fronteras del país. Yaman y Kerambursin, que atrajeron toda la atención con, se convirtieron en uno de los jugadores turcos más queridos en Italia. Según el tabloide italiano Belvit Gaasip, la relación entre Yaman y Kerambursin, dos nombres muy queridos de la televisión turca, es muy decadente. Con la serie Early Bird, Yaman se convirtió en el favorito de los italianos. Keran Bursin también comenzó a aparecer con frecuencia en la prensa italiana cuando la serie Yuna A con Maidor fue publicada y popular en Italia. El hecho de que dos actores famosos supuestamente no se llevaran bien y se odiaran ocupó el primer lugar en la prensa italiana. Otra acusación es que la candidatura de Keran Bursin para convertirse en la nueva favorita de las mujeres en Italia también está en la agenda, lo que Yaman está tratando de sacudir y desplazar la popularidad en Italia. Cuando se le preguntó sobre su opinión sobre Can Yaman, dijo: No tengo ningún problema con Can Yaman y él está de acuerdo conmigo. El éxito de reconocer nombres de nuestro país en el extranjero no es el éxito de una persona, sino de todos nosotros, dijo. Sí, amigos, qué piensan de esto. ¿Qué jugador crees que es más exitoso y competente? No olvides especificar tus comentarios. Disfruta viendo. Estás aquí Keram. Keram nació en Estambul el 4 de junio de 1987 Bursi durante toda la infancia de Escocia, Edimburgo, Indonesia, Medan, Yakarta, Emiratos Árabes Unidos, Abu Dhabi, Dubai, Turquía, Ankara Estambul, Malasia, Kuala Lumpur, EU, Texas, Boston, Los Ángeles, en países como después de vivir en los Estados Unidos, se ha establecido con su familia en 1999 a la edad de 12 años. Mientras estudiaba comunicación de marketing en el Emerson College de Boston, actuó en algunas de las películas y teatros de la escuela. Su interés allí le llevó a terminar su último semestre en Los Ángeles estudiando actuación. Fue seleccionado como el mejor actor en la competencia de teatro interescolar de Estados Unidos. Dick, Bursin ha sido conocida por sus papeles como Keram Seyar en la serie de televisión Waiting for the Sun y su gemela deforme en la cara Gun que apareció en los últimos episodios. A Anir Mac interpretó al músico Erhan en la película If I Forget to Whisper. Interpretó el personaje de Yiit KLC con Cedilla en la serie de televisión Seref Mesesi y fue estrella invitada en la serie de televisión Ulaan Istanbul con el mismo personaje ha aparecido en películas de televisión del productor Roger Corman, Sharktopus y Palace of the Damned, así como en algunas películas independientes y cortometrajes. En la serie This City Will Come After You, interpretó el personaje de Ali Smith. En 2018, Dio vida al personaje del piloto Capitán Unur en la película Canfeda. También en 2018, participó en la serie Los que no pueden vivir. Bursin llegó a las pantallas en 2019 con el magnífico dúo de la serie. Interpretó el personaje de Mustafa Kerim Khan en la serie. En 2020, protagonizó una miniserie de nueva generación llamada Exactamente Lo mismo con Nil peris que dirigió en Osman Keilla producida por Games Media. Dio vida al personaje de Oflaz en la película Magenta, que se rodó en los primeros meses de 2020 y aún no se ha estrenado. Actualmente, Bursin se está preparando para volver a las pantallas con la serie Yuna A. con My Door".